Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi nabiyil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Senantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah, serta inayah malam nyang mulia nyoe. Deungon izin Allah, ka troh lalakah keunoe sama-sama tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe deungon izin Allah ka troh lalakah keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Seulaweuet serta saleuem keupada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama nyang mu'tabar. Nyang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, nyang mulia imam masjid, panitia pengatur masjid, nyang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, anggotanya, ketua pemuda, bandum muda dan mudi, nyang mulia keupada muspika, dan nyang kamoe muliakan keu bandum anggota-anggota daripada panitia, dan terutama kepada panitia serta jajarannya. Nyang mulia ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Teungku neupeubuet bas. Jadi, malam nyoe lôn tuan lôn hadiri di dalam komplek masjid nyang na di Alue Nireh. Mungkin geutanyoe bak malam nyoe, nyoe kheueh hamba-hamba Allah nyang terpilih untuk mendapatkan merayakan hari lahirnya Nabi. Neupeugah lé Nabi, "La yu'minu ahadukum," hana sempurna iman salah satu kamu, sehingga leubeh tacinta istri daripada lôn, leubeh tacinta suami daripada lôn, leubeh tacinta harta daripada lôn, leubeh tacinta jabatan daripada lôn, leubeh tacinta dirimu sendiri daripada lôn. La yu'minu ahadukum, hana sempurna iman salah satu kamu. Malam nyoe, seandai jih ummi nyang ka duek-duek di keu ulôn tuan, ayah-ayah, teungku-teungku. Teungoh neuduek, tiba-tiba trok ureuëng geucukéh droe. Ummi, takalon ayah. Keunoe neujak ilôn sampéng. Gét peue na. Sinyak droeneuh meupok moto. Perasaan droeneuh dengan secara tiba-tiba mengeluarkan suara, "Allah, Allah, Allah, Allah." Kadang-kadang langkah hanjeuet neubrak lé, bahasa hanjeuet neupeuteubiet lé, ie mata ju beulinang, até neurasa kuyeuet, pakon? Jawaban jih pakon? Karena rasa sayang keu aneuk, maka lagée nyan jawaban. Tapi bunoe uroe dakala dua malam nyang ka u likot na ureuëng jak bak tanyoe. Hai Teungku, hai Ummi, malam singoh tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Paléng-paléng jawaban iteubiet bak babah tanyoe, "Em, em," gitu. Neujak teuma malam singoh, takalon ilée meunyoe hana tajak taho. Meunyoe hana halangan, tajak singoh, tajak meusiat, tawoe cu. Kan malam singoh tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang keu, meunyoe hana halangan ku, dan pun singoh pih na janji malam singoh rencana nak cok péng. Jadi, dari jawaban nyan keuh, kira-kira meunyoe lagée nyan jawaban, na geukira ureuëng sayang keu Nabi? Hana. Inoe tanyoe bersenang-senang aju ilée, berbahagia-bahagia aju ilée. Tapi titik temu jih na dikeue mata. Tanyoe nyang taharab Nabi, nyang pertama watée geutanyoe sakratul maut, talakée dak meujeuet beu Nabi nyang peutalkin tanyoe, nyang pintat tanyoe beu Nabi. Nyang keudua, di dalam kubu beujeuet tajaweueb Nabi. Nyang keulhée, di uroe kiamat tiba singoh beujeuet tameureumpok ngon Nabi. Tapi donya kon hana galak keu Nabi. Taanggab Nabi Muhammad nyoe biasa mantong. Hana keu teupaut até keu Nabi, hana. Tapeugét pengumuman jak peugét maulid, biasa mantong. Tapeugét pengumuman jak cok BLT, soh gampông. Leubeh tageumar keu hareuta keutimbang keu Nabi. Maka jih udeb lagée nyoe sabe udeb nyoe. Allah neupeujeuet akal. Lheueh neupeujeuet akal neuhôi lé Allah. Akal, "Man anta wa ma ana." Hai akai, soe kah soe lôn, geukheun lé Allah. Ijaweueb lé akai, "Droeneuh Po lôn, lôn makhluk Droeneuh, ya Allah." Nyan jawaban akai. "Droeneuh Po lôn, lôn makhluk Droeneuh, ya Allah." Lheueh nyan Allah neupeujeuet nafsu. Hai nafsu, "Man anta wa ma ana." Soe kah soe lôn? Ijaweueb lé nafsu, "Droen droeneuh, lôn lôn." Kreueh that nafsu. Kreueh. Nafsu nyoe hana jeuet taatô. Geucok lé Allah nafsu geutot lam neuraka 100 thon geutot. Lheueh geutot lam neuraka 100 thon, geurueng nafsu. Teuh geurueng geutanyong lom, "Ya nafsu, man anta wa ma ana?" Soe kah soe lôn? Ijaweueb lé nafsu, "Droen droeneuh, lôn lôn." Cukôp kreueh nafsu. Dubnan ka geutot lam neuraka, watée geurueng jawaban tasot. Lheueh nyan geucok nafsu geutot lom, neupeudeuk lé Allah. Lheueh nyan neurueng. Dan neurueng neutanyong, "Ya nafsu, man anta wa ma ana?" Soe kah soe lôn? Ijaweueb lé nafsu, "Droeneuh Po lôn, lôn makhluk Droeneuh, ya Allah." Lheueh geutot geupeudeuk barô ngaku nafsu. Makanya hikmah puasa untuk peuleumah nafsu. Nafsu nyoe hana jeuet taatô. Seulalu pingin nyang rayeuk-rayeuk nafsu. Pingin dipuji, pingin diangkat, pingin keuseunangan. Hana pingin nyang reundah nafsu, hana pingin nyan nafsu. Ureuëng gohlom geukira pemberani kalaulah gohlom ék talawan hawa nafsu. Hawa nafsu nyoe bahaya. Nyang geutuléh lam Dalail Khairat, "Wan nafsu katiflin tumil husab ba'ala." Nafsu tanyoe lagée sinyak dijih bak mak dimom susu. Meunyoe sinyak hana talah, sampai tuha dimom laju. Lagée nyan lam Dalail Khairat. Nafsu tanyoe lagée sinyak dijih bak mak dimom susu. Meunyoe sinyak hana talah, sampai tuha dimom laju. Maka jih nafsu nyoe geuyue lhah, geuyue pisah, geuyue pisah, geuyue pisah. Kiban cara Teungku taneuk pisah nafsu, taneuk lhah nafsu? Cara meulawan nafsu adalah dengan ilmu. Man pakon ureuëng watée ka beurilmu, tapi nafsu geuhnyan mantong gugah, pingin dipuji, pingin diangkat, pingin banyak, tak pingin nyang rendah-rendah, pakon? Nyang keunyoe bermasalah. Meunyoe bicara ilmu, leubeh malém Iblih. Iblih 20 ribée thon seumeubeuet. Tapi karena sombong, geubalek nan lé Allah. Dari Azazil jeuet keu Iblasa, Iblih. Maka jih nyang malém-malém meunyoe tapeutimang sombong droe teuh nyang ka keunong. Karena sifeuet sombong sifeuet Allah nyan. Teuma tanyoe ka tacok sifeuet Allah, brat keunong ancaman nyan. Karena nyang na hak sombong Allah, kheun Allah, "Anallah la ilaha illa ana." Lôn Allah, hana Tuhan seulaén lôn. Sifeuet sombong sifeuet Allah, tacok geutanyoe, ka keunong teuh. Sabab sifeuet Allah tatarek geutanyoe. Nyang keujeuet Iblih keunong Iblih, karena jak tarek sifeuet Allah, sombong. Rot na sombong, teuh sujud keu Adam han item. Makajih hati-hati nyang tapeulara peunyakét sombong, angkuh. Sombong tanyoe kon ngon manusia ilée, sombong tanyoe ngon Allah. Dubna ka geubri nafah, geubri keukuatan, geubri mata, geubri babah, geubri rasa, geubri deungoe, geubri kalon. Tapi biasa mantong ngon Allah, hana teuingat kiban cara mensyukuri mata, mensyukuri gaki, mensyukuri nafah, mensyukuri segala sesuatu nyang geubri lé Allah, kiban cara tasyukuri. Maka geutuléh dalam kitab, cara mensyukuri adalah dengan salat. Salat suboh dua rakaat. Salat luhur peuet rakaat. Salat asar peuet rakaat. Salat maghrib lhée rakaat, salat isya peuet rakaat. Di dalam salat limong boh watée, na anggota badan bak anggota tuboh tanyoe nyang mensyukuri dengan limong boh watée salat. Cuma pakon han tatem salat, karena na sifeuet sombong. Han tem salat. Ha, makanya nyang paléng peugah nafsu nyoe brat, karena nafsu hana pingin diatur, nyan nafsu. Malam nyoe nafsu tanyoe pingin maén-maén, nafsu pingin jak-jak, hana nafsu pingin beribadat, hana pingin, karena nafsu nyoe hana tatu. Nyan nafsu. Makanya berbahagialah malam nyoe taduek keunoe siat untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Andai jih tanyoe malam nyoe sekian banyak, tapi leubeh banyak malaikat nyang geudampingi tanyoe. Nyoe malaikat geupeutreun lé Allah dari langét untuk geudampingi tempat-tempat merayakan maulud. Selama tempat nyan hana menentang dengan syariat. Karena malaikat meunyoe meukaleueng seubab han geutamong. Malaikat beda-beda tugas. Malaikat Izrail tugas geuh nyan cabut nyawöng. Malaikat intat raseuki, malaikat peutreun ujeuen, malaikat rahmat, beda-beda tugas. Meunyoe malaikat rahmat, gobnyan tugas gobnyan jak mé-mé rahmat tok. Jak mé-mé gaséh sayang keu hamba-hamba Allah. Tapi meunyoe meukaleueng seubab, han geutamong malaikat rahmat. Dan seubab han geutamong malaikat Teungku, bak teumpat nyan na patong, han geutamong. Keudua, bak teumpat nyan na asèe, han geutamong. Keulhèe, bak teumpat nyan na putôh keuluwarga, mupaki, kakak beuradik, seuiman seagama, saudara, tetangga, lingka, ureueng gampông, mupaki. Malaikat rahmat han geuteumui tanyoe. Nyang keupeuet, rumoh durhaka mak ngon ayah, han geutamong. Nyang keulimong, rumoh ureueng pajoh hareuem, nyan geutamong malaikat rahmat. Geujeuet pakon teupeugah rumoh péng hareuem, han tem-tem seunang, malaikat nyang ba seunang hana geutamong. Gaji rumoh tanyoe na saja talheueh, lé pasang keramik lheueh lé, pasang jila lheueh lé, boh lé laén. Cit han tem seunang saja akai. Ukuran utoh rumoh tanyoe ka menyanggot, hana minah-minah. Han tem seunang tanyoe, na saja lheueh. Trok lé utôh, yue lheueh lé jeunla, yue lheueh lé nyoe, lheueh lé jih. Até seunang, karena malaikat nyang ba seunang hana tamong. Ladôm rumoh, tai geupeugah, rot likot, bleuet geutipék, sampai ka na tucong, dah sot. Berarti brat seunang. Na lheueh-lheueh. Makanya, rumoh nyang na asèe han tamong malaikat rahmat. Malaikat rahmat han tamong, malaikat maut tamong. Meunyoe malaikat maut, nyan dadak lampung asèe geucok. Tapi meunyoe malaikat rahmat han tamong sembarangan tempat. Seandai jih malam nyoe panitia roh geupeugét peuntas nyoe beuntuk binatang, engka makaleueng seubab. Seandai jih malam nyoe beudôh panitia geuundang ureuëng-ureuëng nyang baca nyoe baca jih, grup-grup adakala segala macam, nyan pun teuk malaikat bisa saja teuk han geutamong. Ha, maka jih peugét maulid nyoe nyang seunang Nabi, bék nyang seunang tanyoe. Bék cok nama Nabi untuk hawa nafsu tanyoe bék. Bék cok nama Nabi untuk hawa nafsu tanyoe bék. Karena Nabi Muhammad nyoe meuhai. Malaikat. Allah peujeuet malaikat di langét sidroe malaikat. Peungawal gobnyan 70.000 droe malaikat laén. Berarti rayeuk deurajat gobnyan. Sidroe malaikat di langét, peungawal gobnyan 70.000 droe malaikat laén. Bak saboh malam teujadi Isra dan Mi'raj. Nabi neupeurjalankan lé Allah dari Meukah Palestin, Sidratul Muntaha. Watée Nabi neulangkah dari langét keu langét, langét keu langét, malaikat dari langét peurtama, keudua, keulhée, keupeuet, keulimong, keutujôh. Ada malaikat jih, langét peurtama seukian, langét keudua leubeh le daripada langét nyang keuphon. Langét keulhée leubeh le daripada langét keudua. Langét keupeuet leubeh le daripada langét keulimong. Iji maken manyang langét, maken le laju malaikat. Langét keusa seukian, langét keudua tambah lom, langét keulhée tambah lom, langét keupeuet tambah lom, langét keulimong meutambah lom, langét keunam tambah lom, langét keutujôh maken banyak, sampai nyang paleng banyak malaikat di Aras. Karena Aras meubilék-bilék, inan paleng banyak malaikat. Dan malaikat han ék soe bileueng, hanya Allah nyang tahu. Keujeuet malam nyoe seandai jih deuh takalon malaikat, tanyoe pasti meungundok meunoe. Hana jeuet pandang, karena malaikat berpakaian dengan pakai imamah. Imamah putéh. Malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum. Nyan malaikat. Jadi malam nyoe malaikat geuhadiri ke tempat-tempat peurayeuk uroe lahé Nabi. Andai tanyoe hana tajak, malaikat dum. Dum malaikat. Tanyoe meusedak éh keudroe di rumoh kan, malaikat geudampingi tanyoe. Ha. Watée neuék Nabi Muhammad, watée neumé lé Allah, dari langét peurtama malaikat ban deuh Nabi geubeudôh. Na nyang dari sujud, beudôh bak sujud, na dari rukuk, beudôh bak rukuk. Deungon ibadat lah malaikat. Ban deuh Nabi, beudôh ju. Beudôh, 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 beudôh. Memuliakan Nabi. Maka, trok bak malaikat nyang bunoe, nyang peungawal 70.000 droe laén, malaikat nyang kawal gobnyan. Setiba Nabi di depan gobnyan, ayah na geubeudôh. Geuduek keudroe. Geuduek keudroe, hana geubeudôh. Nabi geuék ju Sidratul Muntaha, jak cok seumayang. Teuma Teungku, Nabi geuék u langét geujak cok seumayang, peue Allah langét? Kon. Karena Allah hana bertempat. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hana sekufu dengan Allah, tidak ada. Allah Maha Suci daripada berjihad, kon di langét, kon di bumoe, kon di timu, kon di barat, kon di tunong, kon di barôh. Pasti Allah, Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe, kon toe zat, toe sifeuet. Man Nabi geujak cok seumayang u langét, peue Tuhan langét? Kon. Nyan Nabi geujak cok seumayang u langét, Allah geupanggil Nabi Muhammad keudéh u Sidratul Muntaha untuk geuajak bicara, geuajak bicara. Tapi Allah geuajak bicara Nabi Musa di ateueh Bukét Tursina. Berarti dari sinan leubeh tingkat deurajat Nabi Muhammad dengan Nabi Musa. Meunyoe Nabi Musa geulakée peugah haba lé Allah ateueh Bukét Tursina. Nabi Muhammad Geulakée peugah haba Sidratul Muntaha, leubeh tinggi lom. Allah kan di Sidratul Muntaha. Sama lagée tanyoe mak, ayah, neudang yub bak kupola neukalon buleuen. Peue tanyoe yub bak kupola, peue buleuen yub bak kupola? Neukalon buleuen yub bak sawét. Peue tanyoe yub bak sawét, peue buleuen yub bak sawét? Takalon buleuen yub bak u. Peue tanyoe yub bak u, peue buleuen yub bak u? Tanyoe yub bak u, buleuen ka yub bak u. Tanyoe yub bak sawét, buleuen ka yub bak sawét. Tanyoe yub bak kupola, buleuen ka yub bak kupola. Nabi Muhammad di Sidratul Muntaha, Allah kan di Sidratul Muntaha. Karena begitunya tinggi derajat Nabi, maka Allah geulakée peugah haba Sidratul Muntaha untuk geujok seumayang. Lheueh geuteurimong seumayang lé Nabi Muhammad, geupeutreun lé Allah dari langét, geupeutreun keunoe bumoe. Na nyang peugah suboh. Lheueh neupeutreun Nabi, malaikat nyang duek bunoe nyang hana geubeudôh watée Nabi trok. Lheueh geupeutreun Nabi bumoe, malaikat bunoe rhot dari langét meulayang-layang di likot Bukét Kif keunan rhot nyan. Sayeuep patah, muka berlumuran darah, neuklik likot bukét. Neujak malaikat laén geudeungoe peue teuma su jeuritan klik likot bukét. Ban geukalon ka malaikat. Sama-sama malaikat geukalon. Batrok geunan bak geutanyoe pakon droe, pakon droe. Geujaweueb malaikat nyang rhot nyan, "Lôn rhot dari langét nyoe ho u yub." Geutanyong, "Man droe kan tinggai langét nyoe? Droe nyang peungawal 70 ribée droe laén malaikat ka nyoe?" "Nyoe." "Teuma droe ka rhot u yub, nyang kawal pat?" "Nyang kawal maté langét." "Man peue jeuet droe ngon rhot u yub?" "Nyoe keuh nyoe keuh hana peue sabab teungoh lôn duek rhot keudroe." Kheun malaikat nyoe, "Ha mungken. Pasti na sabab, maka ha mungken rhot. Apalagi droeneuh leubeh rayeuk deurajat droeneuh, peungawal 70 ribée droe laén nyang kawal droe, kok bisa droe rhot u yub?" Kheun malaikat nyoe keuh nyoe keuh sabab, hana peue sabab lôn rhot. Geukheun sikrek, "Neutulông meudoa bak Allah, neulakée siat beupuléh sayeuep lôn, beupuléh muka lôn, neupeuduek lôn bak sot lom." Kheun malaikat nyang bunoe, "Lôn hana teujeuet lakée barangkaho. Peue sabab ilée nyoe?" Dudoe peugah teuk, nyang na bak saboh malam, na lewat sidroe golongan manusia hamba Allah dan geudampingi lé malaikat. Dan watée gobnyan tiba keudeh u langét, ubena malaikat dari langét keusa, keudua, keulhée sampoe keutujoh bandum geubeudôh geupeumulia hamba nyan. Ilôn hana kubeudôh, kupike sabab rayeuk lôn. Hai lôn 70 ribée droe nyang kawal lôn. Lagée nyan sidroe ureuëng kawal, pula beudôh mai lôn ka leubeh hayeu lôn nyan. Alheuh nyan gobnyan lheueh geujak bicara ngon Allah, geupeutreun lé Allah keunoe bumoe. Lheueh geupeutreun gobnyan, ilôn rhot keudroe teungoh huduek keudeh. Barô geuseuôt malaikat nyoe, nyan keuh nyan nyang ék nyan nan teusoe, nyan keuh nyan kekasih Allah, nyan keuh nyan nyang meurgandeng nama bak aras, nyan keuh nyan ureuëng nyang meurgandeng nama lam syeuruga, nyan keuh uap gobnyan keuh na tanyoe, tanda jih hana gobnyan meutanyoe tan, nyan keuh nyan kekasih Allah. Muhammad Rasulullah. Geuseuôt malaikat nyoe, ka beutôi, nyang kuuap hana kubeudôh nyan keuh rhot lôn. Kheun malaikat, ilôn nyoe nyan salah, aku laju meulakée bak Allah. Sabab kekasih Allah hana beudôh. Ilôn hana lakée, lakée siat beupuléh muka lôn, beupuléh sayeuep lôn. Han ilôn, hai ilôn. Karena ka geuklik-klik malaikat nyang patah sayeuep, malaikat nyang sidroe teuk geumohon teuk, "Ya Rabb, ya Allah, neupeupuléh keudeh muka malaikat nyoe, ya Allah, neupeupuléh sayeuep gobnyan, ya Allah. Dan neupeuduek bak sot keudeh, ya Allah." Geujaweueb lé Allah meulalui wahyu, "Hai malaikat, peugah siat bak malaikat nyan, yue seulaweuet keu Muhammad 10 goe, nyan lôn peupuléh muka." Dudoe geupeurintah lé malaikat, geuyue meuseulaweuet keu Muhammad 10 goe. Lheueh seulaweuet, puléh aju, puléh muka, puléh jaroe, geupeuduek bak sot lom. Nyang jeuet keu intisari bagi tanyoe, malaikat tak makan, tak minum, kon agam, kon inong, kon khunsa. Tugas malaikat ibadat-ibadat. Tugas tinggai geuhnyan di langét, pengawal 70.000 droe. Cuma hana geubeudôh sagai lewat Nabi dari langét rot u yup. Pancing beudadu. Keupeue siap duek kursi lagak? Jadi, malaikat nyang kon agam, kon inong, tak makan, tak minum, pengawal 70.000 droe laén, bisa rot dari langét, cuma hana geubeudôh teuh Nabi. Cuma nyan kesalahan. Geutanyoe banyak bergelimang dengan dosa, kadang sembahyang banyak bolong-bolong, puasa banyak bolong-bolong, jak beuet kadang pih hana, zikir jareueng, aurat teuhah. Teumaulid keu Nabi hana jak lom. Aléh ho keuneuk rot uroe kiamat. Maka jih sayangilah. Punyueng likot pulo ukeue. Oh, mana cakap? Makanya lôn peugah bunoe Nabi Muhammad nyoe meuhai. Barang nyang meuhai bék main-main. Rasa seunang bahagia. Tanyoe jeuet keu umat Nabi seunang that-that. Seunang that tanyoe jeuet keu umat Muhammad. Nabi Musa sendiri geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyang ka titel rasul, jaminan syurga, geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Geutanyoe ka jeuet keu umat Muhammad hana meurasa bahagia, hana meurasa syukur, malah tasia-siakan Nabi. Maka lôn kisahkan nyang kiban Nabi Muhammad nyan. Saboh uroe Nabi neuhôi Saidina Umar, "Ya Umar, atadri man ana?" "Ya Umar, na tatusoe soe lôn nyoe?" Kheun Saidina Umar, "Allah wa rasulihi a'lam." Allah dan Rasul-Nya yang lebih mengetahui. Dudoe Nabi geusambong lom, "Ya Umar, sigohlom Allah neujadikan sesuatu, sigohlom Allah neupeujeuet aras, neupeujeuet Lauhil Mahfuz, neupeujeuet kursi, neupeujeuet segala-galanya, buleuen, bintang, mata uroe, sigohlom Allah peujeuet bandum-bandum nyoe, leubeh awai Allah neupeujeuet nur lôn, wahai Umar. Leubeh awai Allah neupeujeuet nur lôn, wahai Umar." Makanya cara makrifah kepada Allah dengan dua cara. Cara makrifah kepada Allah dengan dua cara. Cara mengenal Allah dua cara. Yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang pertama. Yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, mengenal asal kejadian diri. Cara makrifah kepada Allah dengan dua cara. Yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, mengenal asal kejadian diri. Nyang kana dua kan? Saboh-saboh takalon. Mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyan nyang mula-mula Allah jadikan. Sementara yang kedua, asal kejadian diri, asal kejadian diri tanyoe bak Nabi Adam. Nabi Adam dari tanoh, tanoh dari ie, ie dari angén, angén dari apui, apui daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe takalon secara lahé, awai lahé Nabi Adam. Meunyoe secara pada dasar droe, awai Nabi Muhammad. Maka uroe nyoe takalon diri tanyoe, na badan, na roh. Bapak roh Nabi Muhammad, bapak badan Nabi Adam. Bapak roh Nabi Muhammad, bapak badan Nabi Adam. Bandua-dua nyoe butuh makanan. Roh butuh makanan, badan pun butuh makanan. Makanan roh, baca Quran, seulaweuet, zikir, nyan makanan roh. Makanan badan, peue mantong nyang timoh di ateueh tanoh, nyan mandum makanan badan. Karena badan nyoe Allah peujeuet dari tanoh. Badan Allah peujeuet dari tanoh. Peue mantong nyang timoh bak tanoh, nyoe mandum makanan badan. Jadi, beda makanan roh ngon makanan badan, jauh beda. Nyoe dak neuduek siat nyoe teungoh lôn bi makanan roh. Tapi watée keunong makanan roh, meumet-met punggong. Lagée ureuëng Samadiyah, watée meuratéb ceungot, krik su pingan mublek teubleuet. Watée tabi makanan roh, goh seunang ureuëng. Watée tabi makanan badan, seunang. Nyoe bak tapike-pike, soe le tabi makanan badan ngon makanan roh? Cit hana payah tatanyong, ya, ukuran éh na plôk keuripèk bak ulée éh. Nyoe gohlom teungeut na saja mèk-mèk abah, krup, krup, krup saja. Makanya, taudép lam bumoe nyoe, nyang tapeutanggongjawabkan keudroe singoh watée maté. Nyoe asal ilée. Jadi, Allah peujeuet Nabi Adam dari tanoh. Maka geukheun teuk inasar nyang peuet, peuet unsur tanyoe nyoe, peuet. Na tanoh, na ié, na angén, na apui, peuet macam bak diri tanyoe. Jadi, dalam peuet macam nyoe na hikmah. Na hikmah teugeubri lé Allah. Nyang pertama, tanoh ilée. Nyoe bicara tanoh. Innal insan minat turab. Wa alat turab, wa ilat turab. Innal insan minat turab. Wa alat turab, wa ilat turab. Manusia nyoe geupeujeuet dari tanoh. Lheueh nyan geupeujak-jak ateueh tanoh. Lheueh nyan geupuwoe lom lam tanoh. Geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom lam tanoh. Nyoe tanyoe nyoe ho ka nyoe. Teungoh tajak-jak. Saboh teuk kan? Jak woe lam tanoh. Nyoe na treb lé. Takalon hi wajah teumalam nyoe, si wajah mencurigakan teumandum. Si wajah-wajah ka tom ninggai mandum. Hana treb lé. Sabab neupeugah umu 40, nyan udép berhati-hati, umu 40. Nyoe droeneuh lôn rata-rata keu 50. Hah? Na 50, na 55, na 60 lam kawan. Malah na nyang 70 lam kawan. Makanya ka jeuet bersiap-siap, jak woe lom. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom lam tanoh. Peue makna tanoh, Teungku? Ya, hikmah tanoh. Yang pertama, hikmah tanoh. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyan keuh nyang le teudong ie. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyan keuh nyang le teudong ie. Nyang jeuet keu peurtanyaan, tanoh toh nyang paleng reundah? Pane tanoh glé? Tanoh? Tanoh punggong laôt. Ya, mak? Tanoh punggong laôt. Maka lam punggong laôt na habéh-habéh ie? Hana. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh punggong laôt. Maka ie bak punggong laôt hana pernah habéh-habéh. Ureuëng nyang meu-udeb reundah, itulah ureuëng nyang na keubeurkahan udeb. Meunyoe ureuëng manusia nyoe udeb dalam keuadaan meureundah, nyan keuh, nyan keuh nyang na beurkahan udeb. Meunyoe udeb hana meureundah, tidak ada keubeurkahan udeb. Dasar tanyoe dari tanoh. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyan nyang le ie. Ureuëng manusia nyoe udeb meureundah, ureuëng nyan nyang paleng lagak dalam udeb. Peunoh keubeurkahan dalam udeb, karena selalu meureundah, tak pingin dipuji, tak pingin diangkat. ulôn selalu meureundah. Nyan nyang lagak that ureuëng. Karena cok ibarat dari tanoh. Tanyoe han sagai-sagai meureundah. Bah pih kamoe ureuëng inong meuseukaru ngon lakoe, han pih meureundah. Keu lakoe sang kuah agak meuri maséng teutawök udeh kon. Gob dari beungoh keu magun, pih cot uroe teumagun. Peugah nyoe, peugah jih. Memang magun capek, tapi tidak pingin merendah. Ya kan? Seandai jih ureuëng inong meunyoe punya ilmu yang tinggi, punya amalan yang banyak, teuntée watée suami peugah, "Sang agak meuri masen kuah." "Uku ya Allah, neupeumeu'ah lôn, kadang silap lôn bunoe." Mangat tadeungoe. Tapi karena jawaban droen menyakitkan hati lakoe, dari beungoh neumagun sampai cot uroe tidak ada pahala. Karena neubalah dengan kekejaman. Padahai soe nyang saba di ateueh su'um magun, soe nyang saba su'um dada karena kompor, su'um dada karena apui, bak magun keu suami dan keu aneuk, uroe kiamat badan nyan han geubi tutong lam nuraka lé Allah, karena saba di ateueh su'um magun. Tapi neuwoe inoe bèk nak duek bina kompor tapi-tapi. Kira kau peugah nak keuminah-minah bak kompor. Geupeugah lé Teungku, soe nyang saba su'um magun han tutong lam nuraka. Ha, kira kau, luho ka lheueh, golom nyai lé geutot. Bèk sampai tinggai sembahyang gara-gara magun. Meunoe kheueh nyang kamoe alami ureuëng-ureuëng syiek kamoe nyang agam-agam. Watèe pesta lam gampông kan, ureuëng-ureuëng kaya khauri, geubloe leumo saboh dua kan, poh 3 malam, poh 2 ka geusie lé leumo, poh 3 ka pluek kulét, poh 4 teungoh cang asoe, poh 5 ka lheueh rhah ka peuék di dapu. Jadi paih watèe suboh gobnyan teungoh tulak apui, luho lam apui, asa lam apui, meugreb lam apui, isya sampai uroe kiamat lam apui na minah-minah kan. Gara-gara gob khauri tanyoe tinggai seumayang. Nyang kiban ku cit pu kiban, pane na cara teuma. Makanya tanyoe ureuëng inong beumeureundah ngon suami bèk sagai-sagai membalah kekejaman. Contoh lom meureundah droeneuh mak. Neumagun kesukaan suami, entah gulée pliek kah, entah sangkeueung kah, kok jih kesenangan suami. Neumulai neumagun poh 10. Ya bloe boh reuteuek, bloe bawang, bloe ôn mulieng, bloe boh mulieng, mita rubong kala, peuet u, jutho u, combak, puliek, ku, ramah santan, segala macam capek. Paih poh 12 siap neutagun neupeuduek ateueh meja, neutôb ngon tôb raga. Iwoe lakoe, bang neupajoh bu ka lheueh lôn peuduek, ie ka lheueh lôn boh inan, ie u dingin lom. Iseuôt lakoe, "Oku ya Allah, sak nyoe ban lheueh kupajoh bu bak warong, meurumpok caleg ipaka pajoh bu." Nyang kiban até droeneuh? Até nyang magun kiban? Nyang meukreuet-kreuet, nyoe lagèe akai nyoe singoh beumaté koh kudeungon lé. Cukôp sakét até ku lagèe nyoe. Hék, kumagun pajoh pih hana talôn tagun. Nyoe lagèe kira nyan pajoh bu bak warong, bèk neutagun lé bu di rumoh. Nyan dari poh 10 sampai poh 12, meusineuk hana pahala lé. Pakon? Karena neubalah deungon keukejaman. Berarti neumagun bunoe hana ikhlas. Berarti magun droeneuh neuharab beukamoe pajoh. Berarti hana ikhlas. Tapi meunyoe ureueng inong magun ikhlas, "Bang, ka lheueh lôn peuduek bu di raga. Sak nyoe ban lheueh lôn pajoh bu keudè." Oh, gèt hana peue-peue. Hana peue-peue. Adak hana neupajoh ilôn pahala ka lheueh geubri lé Allah dari poh 10 sampai poh 12. Hana peue-peue adak hana neupajoh. Ah, boh, lôn boh lam plôk keudè lôn jok teutangga. Ah, bèk, bèk, bèk lakèe jok, bah pajoh bacut. Jadi, nyang peureulèe peugah, adak hana geupajoh pun droeneuh pahala. Nyang namun bèk neutulak bahasa kamoe deungon keukejaman, meurendahlah. Teuma kamoe ureueng inong, meurendah sabe-sabe, Teungku. Iya, meurendah. Cuma kamoe ureueng agam kan punya pikiran. Karena ureueng agam kan le akai. Akai ureueng agam sikureueng, nafsu saboh. Akai ureueng inong saboh, nafsu sikureueng. Jadi ron dit akai. Kaya saat keunan pungo ureueng agam. Ha? Ureueng inong nafsu kuat. Cuma akai saboh. Nyang keunan lheueh keu ureueng inong watèe geudebat deungon Rabiah Adawiyah. Geulakée meukawen ngon sidroe ulama. Tapi Rabiah Adawiyah sikureueng boh nafsu ék geukalahkan ngon saboh akai. Di ureueng agam, sikureueng boh akai han ék geukalahkan saboh nafsu. Makajih nafsu kamoe dit akai lé. Keujeuet ureueng inong hana item ranoe rayu radeh, hana radeh radeh, hana radeh radeh, ya ujong-ujong teutap deungon. Bak ureueng inong dit akai. Makajih dak dit akai nyoe pun, andai ureueng inong beumeureundah udeb. Man kamoe ureueng agam meunyoe ureueng inong kira-kira ka brat that meureundah, hana seuôt-seuôt. Ladôm na ureueng inong teukeunong teuk bak lakoe. Seungab keurana. Sampai ikheun lé aneuk, "Iron mak saat keudeuh lé ayah, hana seuôt sapeue goe mak." Hana meureundah. Meureundah leubeh lagak. Ureueng inong saba brok akai lakoe geubi pahala Asiah dan Maryam. Ureueng agam saba brok akai peurumoh geubi pahala Nabi Ayub. Gaya nyang di seumayang sunat minta peurumoh brok akai. Le pahala. Baik lé, ureueng inong brok akai lakoe geubi pahala Asiah ngon Maryam. Asiah soe peurumoh? Peurumoh Fir'aun. Cuma watée geuéh ngon Fir'aun, Allah geutuka, kon Asiah asli nyang geuéh ngon Fir'aun. Maka jih hana aneuk, geupeurupa laén. Maka jih Asiah laén ngon Fir'aun hana muphom, kon Asiah asli, Asiah laén. Tapi brok akai Fir'aun, Asiah saba, saba. Maka jih ron mak meunyoe brok akai lakoe, lagée nyan jeuet saba. Keunong teuk saba. Iteunak saba. Iteupuek reuloh haba langgoi saba. Sampai aneuk ka ikheun, ron mak duek nan geuteuk lé ayah, geumpék-pék ayah, meusikrek hana neuseuôt. Kok gét akai mak lôn? Asiah aneuk, Asiah. Ma meuseuma Asiah ayah tu, kau kira. Makanya meunanlah meureundah mak udeb leubeh lagak. Nya, berarti hikmah tanoh reundah. Ureueng udeb meureundah, nyan udeb lagak. Kamoe keu sabe-sabe teungku kan meureundah. Kamoe hana meuturi abi. Kupeugah nyoe teungku aneuk abu, astagfirullah. Sidum nan beliau hana menampakkan aku punya ilmu, tidak. Kaji kamoe sabe-sabe teungku nyoe agak banyak beban kamoe. Karena na bahan di dalam. Droeneuh ayah, droeneuh mak ci jak lam uteuen. Sidroe na mé sikin, sidroe hana mé sikin. Di antara dua soe nyang beuhe? Nyang na sikin kan? Walaupun nyang meurumpok limong payah plueng. Tapi rasa beuhe na dalam, karena na bahan. Kamoe nyoe karena na bahan, maka jih watée meuduek-duek bak keudè agak keumang punyueng bacut. Jadi meunyoe aneuk muda nyang hana-hana beuet-beuet, cuma ijak sigoe-goe Jumat sigoe jih hana bahan. Iduek keudè bak sagoe seungab keudè iduek, ada pajoh ijak kupi, ijak kupi, pajoh mi, pajoh mi, hana sapeue jih. Meurumpok ureueng malém takue deh. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam, sehat, Teungku?" "Alhamdulillah, sehat." "Teungku, na pajoh mi, Teungku?" "Gét." Ya, nyang biasa. Nyang meurumpok kamoe sabe-sabe teungku, sidroe muka teurak martabak, sidroe teurak mi. Peujeuet meunan, kamoe hana pingin meureundah, karena sama-sama na bahan. Nyang aneuk muda bunoe meureundah jih. Bahkan, hai teujeuet peugah hukôm barangkaho, sabab na kamoe. Alah, mendingan kuiem ju keudeh mantong daripada, lebih baik waspada mantong. Makanya kamoe karena nyoe na bahan, hana kamoe tem meureundah, masing-masing mandum peugugah droe. Tanpa kamoe sadari inan, beuta sadari, kamoe dirasuk Iblih u dalam. Keunong kamoe singoh. Karena Iblih malém. 20 ribée thon seumeubeuet, kan beuet. Maka jangan bangga dengan alimmu. Leubeh alimnya Iblih. Jangan bangga dengan makrifatmu. Leubeh hayeu makrifat Bal'am bin Ba'ura. Jangan bangga dengan ibadahmu. Lebih utama ibadah Syekh Barsesa. Syekh Barsesa 70 thon geukhaluet, 70 thon geukhaluet. Geutanyoe takhaluet sigoe Ramadhan sigoe, nyan pih hana 70 thon, 40 uroe. Nyan pih le tacungok ureueng u luwa tajingok soe entak ngubur keudroe-keudroe nyoe. Siat nyang itangkot kana tulisan, "Bèk tuwoe kaméng keu rambue panggang." Khaluk tanyoe lé mumpeuen ngon meureuti. Geujeuet teubiet bak khaluk pruet gaya-gaya uma pruet. Syekh Barsesa geukhaluk 70 thon. Tapi watèe maté Syekh Barsesa hana gèt. Karena geuh nyang keunong tipu daya Iblih bak watèe iyue jieb minuman. Nanti lôn kisahkan ma bacut-bacut. Nyang peureulèe peugah, nyang na ileumèe bèk bangga ngon ileumèe, nyang na makrifat bèk bangga ngon makrifat, nyang na ibadah bèk bangga ngon ibadah. Peue cit, ragulah engkau apakah waktu sakratul maut bawa iman ataupun tidak. Nyan nyang ragu tanyoe. Nyang meragukan tanyoe nyang keu nyan. Peue watèe sakratul maut ék meuteumé meuiman, nyan talakèe bak Allah meurumpok meuiman. Beucocok tapeugah pengumuman bak masjid ngon bak meulasah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah. Cocok. Akai gèt. Bèk sampai kheun telah berpulang ke laknatullah. Nyan nyang yo cah. Tapi umum jih peugah pengumuman ke rahmatullah. Kah tau kheun ke laknatullah, walaupun nyang meuninggai pancuri kan, tetap waktu telah berpulang ke rahmatullah. Karena nyang meragukan tanyoe watèe udép meurumpok ba iman peue han, nyan nyang ragu tanyoe. Tapi tameulakèe, watèe maté beumeurumpok ba iman. Karena ureueng seulama iman, syurga akan menanti tanyoe walaupun geutot. Ya. Jadi dak geutot Nabi geucok ureueng lam nuraka teuka. Geukheun teuk syafaatul uzma, syafaat nyang paleng rayeuk, Nabi geucok umat lam nuraka. Nyoe ureueng awai biasa geukheun-kheun, "Seutia that-that Nabi Muhammad neujacok umat dalam nuraka, nuraka tutong hana neuingat Nabi Muhammad, umat neumita." Ah, ureueng awai. Padahai nyang beutôi Nabi sigacok umat lam nuraka. Tapi na ureueng peugah lom, pane mungken gacok umat lam nuraka Nabi. Ni ka mangat that geuteken kontrak malaikat geururung tanyoe lam nuraka keudroe. Bèk meunan ngon Nabi. Jadi kira-kira hana galak geutanyoe Nabi gacok lam nuraka, bèk surah-surah kon. Nabi lam nuraka geucok ureueng singoh, sampai geukheun bak malaikat Zabaniyah, "Ya Zabaniyah, buka neraka, buka neraka. Ya Muhammad, bèk lôn buka neraka, ya Muhammad, su'um that-that, ya Zabaniyah, buka, buka." Sidum nan teuingat keu umat Nabi lam nuraka. Zabaniyah karena Nabi nyang lakèe, geutarek ju nuraka, brang geubuka. Geudong ju Nabi bak pintoe, diapui bandeuh Nabi, iplueng ju, iplueng likot apui deuh Nabi. Bandeuh Nabi apui ya trép likot. Nabi. Nyoe deuh tanyoe, ijak lom jak cok. Nabi. Sinan keuh kheun lé Nabi, "Wahai umat lôn, nyang na seulamat-seulamat iman, teungoh-teungoh beudôh-beudôh sidroe-droe." Geucok lé Nabi, geumè bak krueng Nabi, lheueh neuseumanoe, lheueh nyan tamong lam syeuruga. Trok lam syeuruga, ipeukaru lewat syeuruga, karena na meutuléh bak dhoe mantong. Peue meutuléh nyoe, ban teubiet. Klik, ipeukaru klik, jak lapor bak malaikat, "Ya, wahai malaikat, awak nyoe lam syeuruga, ikhém-khém keu kamoe." Geucok malaikat Jibril, geumè saboh teumpat, geusampôh ngon sayeuep Jibril, gleh, tari leubeh daripada lagèe tari Nabi Yusuf, suara lagèe suara Nabi Daud, panyang lagèe panyang Nabi Adam, akhlak lagèe akhlak Nabi Muhammad, dub nan tari ureueng lam syeuruga singoh. Nyan ureueng nyang geucok lam nuraka nyan, ureueng nyang na seulamat iman. Nyang keuh bak tapeuseulamat iman nyoe keuh, ya udép inoe. Bèk sangka-sangka tanyoe ilôn, alhamdulillah, na kujak seumeujid tapi sabe, insya Allah, kumeuratéb pih na, kumaulud pih leubeh. Leubeh hayeue ibadat Syekh Barsesa. Maka bèk lagèe nyan, kiban cit nyang leubeh lagak udép meureundah. Teungku, na cara taudép meureundah? Banyak cara. Contoh, ayah, umi, watèe neuwoe teuk kan? Watèe neuwoe. Singoh ureueng beungoh, bak neuteubiet bak jalan meurumpok leumo. Neu-eu leumo sigoe, neupandang leumo. Ikah leumo. Hana wajéb seumayang, hana wajéb puasa. Dan kah hana wajéb sôk pakaian. Ilôn wajéb seumayang, wajéb puasa, dan wajéb tôb aurat. Tapi ilôn kuseumayang meunan pih tan, kupuasa pih bolong-bolong, pakaian cit lôn sôk keutat. Gét kah hai leumo ngon lôn. Ha, gusôk leumo sigoe beudôh beurangkat. Ngon leumo soe gét, gét leumo lom. Jak lom bak jak-jak meurumpok aneuk miet. Ikah nyan hana wajéb puasa, hana wajéb seumayang, hana wajéb tôb aurat lom. Ikah kok gét keuh, ha? Adak kakheun keu gob hana peue-peue ikah, ha? Ilôn dum kukheun keu gob hai nyan. Aurat kadang-kadang na kutôb, na meunan, meunan meutan, di suboh kadang-kadang meukuseumayang tan keuh. Gét kah hai nyan ngon lôn. Ha, ngon aneuk miet soe gét? Ka gét aneuk miet lôn. Itanyoe uyueb laju nyan, ka peutreun droe uyueb nyan. Nyang bak jak-jak meurumpok ureueng pungo. Ureueng pungo, di ureueng pungo nyan sapeue hana wajéb. Ilôn dum wajéb. Pati gét ureueng pungo nyan ngon droe. Ngon ureueng pungo ka gét ureueng pungo. Nyang jak lom meurumpok ureueng tuha. Kok brat ka tuha, na umu ka 70. Di nèk nyan umu ka 70, le peue geuteupeue dan le peue geukalon. Ilôn umu barô 40, dit lôn teupeue dan dit lôn kalon. Seupatutnya lôn peumulia, lôn peumulia nèk nyan. Assalamualaikum, Nèk. Waalaikumsalam. Salam, Nèk. Com jaroe nèk. Karena nèk nyan le peue geuteupeue, le peue geukalon, karena umu ka 70. Nyang bak lewat jak lom meurumpok teungku. I teungku nyan umu barô 40. Ileumèe dum, ira ka 70 mudroe ka uri. Padahai seupatot jih lôn peumulia teungku nyan. Kon lôn pandang umu, lôn pandang ileumèe bak gobnyan dum. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam, geucom jaroe teungku. Keupeue geucom umu gobnyan 70, seudangkan nyang keunong com umu 40? Karena nyang umu 70 nyoe pingin meureundah. Geucom jaroe teungku. Jadi, watèe lagèe nyan tapeugah droe, na peureulèe watèe. Hana lé. Soe nyang meurumpok mandum peureulèe meureundah. Meunan cit deungon teungku, dan meurumpok. Nèk nyan umu ka 70, ilôn barô umu 40. Ileumèe sagai le bak lôn, tapi tuha bak nèk nyan. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." Cium jaroe. Nyoe kon. Rayeuk lôn roh, com. Allah, Allah. Jadi hana pingin meureundah. Meunan cit ureueng inong meureundah ngon suami. Suami lôn geupeugah lam ayat, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureueng agam peumimpin bagi ureueng inong. Seupatot jih lôn payah lôn hormati peumimpin lôn. Meulôn jak sikula mantong payah lôn hormati bapak. Berarti nyoe leubeh lôn hormati lom di rumoh. Tapi seuminimal that hana payah hormat keudeh jak sikula. Ha, minimal lôn com jaroe suami lôn balek-balek lôn. Keu lakoe keupeue ka com jaroe lôn beungoh nyoe hantom beurokon, lôn bang sangat meureundah. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ureueng agam peumimpin bagi ureueng inong, lôn aneuk buah droeneuh bang. Maka abang yue bak aneuk buah peue-peue nyang galak abang. Nyang bèk aneuk buah neupeubloe dah abang. Nyan kok lagak. Nyoe ka lam rumoh, mentang-mentang droe teukadang keupala bank, mentang-mentang droe teukadang keupala sikula, mentang-mentang droe teukadang ka jeuet keu ibu camat. Jadi lakoe droe ka eu ngawi sabe. Ha, cek patut, cek patut. Si cek patut ibu keunoe, peuduek keunoe patut ibu. Aji lakoe ngiek-ngiek, hai cok aneuk soe bloe rukok. Ha? Nyang kheun lom bak lakoe, "Aci, nyan bajèe lôn nyoe adèe siat teuk. Bajèe teumpat éh lôn nyang seutèl beupah teuk." Oma ka tinggai lip, cit cok lip ibu siat dalam. Jadi lakoe beudôh. Nyan ureueng inong meureundah bukan? Bukan. Padahai meunyoe gobnyan meureundah, walaupun lôn sidroe ibu camat, walaupun lôn sidroe bupati, walaupun lôn sidroe anggota yang dikagumi oleh aneuk buah lôn, walaupun lôn keupala bank, walaupun lôn banyak jabatan, deungon suami lôn sangat meureundah. Sampai kheun lakèe, "Kiban ibu?" Di kantô ibu, inoe ibu gob. Abang yue ju bak lôn meurangkap puan na peue-peue. Mangkah jabatan, di luwa jabatan. Troh rumoh, lôn tidak ada jabatan. Maka jih ureueng inong meunyoe paham nyan leubeh lagak. Sabab ureueng inong saga-saga han jeuet watèe. Iyup sabe-sabe ureueng inong. Ya. Hai maknanya di bawah pemimpinan ureueng agam. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tapi inoe kebanyakan ureueng inong atô lah. Ha, nyan tanda donya keuneuk kiamat. Tanda donya keuneuk kiamat, oke, di kamoe dua goe kiamat. Di rumoh kiamat, teungoh kiamat lom. Hai maknanya peue? Iatô lé peurumoh. Tawoe keureuja ka iteun, ci padum péng uroe nyoe? 20, mé keunoe. Ka keunong cok lom. Ha, peue-peue nyang tapeugah keunong cok. Memang tanyoe hana lé, kadar ureueng agam nyang keu lagèe nyan. Maka jih ureueng agam meukawen lah nyang bèk iatô tanyoe. Adak teukeudi na jabatan, mita ya ureueng inong beumamahami huköm. Walaupun na jabatan, hana geuutamakan jabatan. Ureueng inong menomorsatukan kepribadiannya, menomorduakan kebutuhan suaminya, neraka bagi wanita nyan. Leubeh geuutamakan keubutuhan pribadi, geunomorduakan keubutuhan suami. Suami nomor dua, keudroe urusan pribadi. Maknanya, lakoe gohlom geupeuduek bu, lakoe gohlom geuboh ié, lakoe gohlom geusediakan sapeue-sapeue, ingat nyan ka gadôh. Sekalipun ustazah, ustazah, bang beungoh ka boh kitab lam tah, ka pakèk jilbab, ka jak seumeubeuet. Lakoe bai beudôh, ya Allah, ustazah, ustazah, boh krueng mantong bulat ateueh meja, ustazah. Ustazah, ustazah. Tapi lakoe watèe beudôh, boh krueng mantong bulat ateueh meja. Hana, hana, hana jagoan. Nyan ban nak ka ustazah rupanya. Makanya bèk mentang-mentang tanyoe na jabatan, tanomorduakan suami, nyan pun neraka. I kamoe suami pun lagèe nyan. Jaga harkat martabat ureueng inong, capèk ureueng inong, kandong aneuk tanyoe dum. Kon saboh dua, na aneuk tikhan Chevrolet ka dum. Capèk ureueng inong, kasih sayang ureueng inong. Pakon ureueng inong ngambek-ngambek sabe, peue han ngambek, 20 thon ka meukawen sampoe neuhak bak jaroe karè ka saka. Na cin bak jaroe, nyan ka taroh lam keurupuk sinyak, lam keurupuk cinta. Bak geuploh keurupuk roh cin geusok sineuk. Apa han ngambek mai? Aci meunyoe na panen-panen padé, panen sawét, tajak u laôt, tajak u glé, tarek péng bak bank keureuja, ci bloe meusimanyam pusok bak jaroe. Poh han teuploh. Nyang seumampoh pih poh limong ka seumampoh. Teugemak piang poh mata ateueh cin meudet-meudet, ha. Nyoe teuta-eu cigarét, soe seumampoh meunan. Kon salah ureueng inong meupép-pép, kon beungèh, capèk, capèk. Ureueng inong hana pernah beungèh, karena ureueng inong leumbut geubri lé Allah. Cuma brôk akai peurumoh kana tanyoe. Nyan kana tuléh lam kitab lagèe brôk akai guda, kon karena guda brôk akai, po guda hana gèt gaséh sayang keu guda. Brôk akai miong lam rumoh, po miong hana jaga miong. Padahai miong ka tangah lé watèe ngeng lé keu. Ulèe neubi geulong ai bawa. Asoe neumok keudroe nyoe. Kan na miong iduek man kan bahasa tanyoe jih. Eng lé. He. Bi ai ulèe biôh. Iku bi jeuet sit, tuleueng jeuet sit. Bi biôh hai deuk lôn. Tanyoe hana, pajoh habéh, pajoh. Trok bak ulèe meumoh kruk, kruk, keu miong maté kriek pak awak. Preh teuh, neu teuteungeut droeneuh teuh. Paih teungeut tanyoe isalop trok raga lé miong. Ipuplueng teungkot sikrek ipuplueng. Singoh beungoh boh teuk. Beuklam na ék miong pancuri, miong pancuri. Tak cit droe teukriet. Ci bi eumpeuen miong, peu pernah ya ék lam rumoh? Tidak. Lôn ka lôn tes mak. Di rumoh lôn na miong, tapi na padum neuk na tapi. Iceungok bak pintoe rumoh lôn. Meunyoe lôn woe malam poh 12 poh 3, krak seupintoe, brum jih plueng padum-padum boh. Idong meunan pintoe, lôn tamong ju dalam, poh 2 malam, lôn cok peue na ruti-ruti, lôn bi ju inan bak trah. Nah, nyan dua boh manfaat lôn. Pajoh miong, pajoh sidong. Hah? Sidong kok seunang nyan, iduek lé sidong ipreh lôn woe. Cingak ya sagoe teungku pasti geubri ruti enteuk. Iron duek noe kaum mu, na padum na goe ka lheueh neubi saka keu sidong. Duek noe kaum mu, peu pernah na neubloe saka siteungoh kilo neuplè binéh rumoh keu sidong nah? Hana kan? Nyang keuh, nyang lheueh neubi, nyang nyan. Aci jeuet plè saka. Sidom meudoa, "Ya Allah, geutak-tak hamba Droen, ya Allah. Lheueh mulod ibi saka keu lôn." Rumoh pak wajéh Baygon geubi keu lôn. Inoe hat uroe meumakanan sidom hana meuri lom. Masa makanan sidom meunyeuk gah? Makanan sidom Baygon. Ci beugét akai bacut. Bék lé boh brok akai. Nabi Muhammad geuutuskan keunoe bumoe untuk peugét akai manusia. Ya, akai manusia. Empat. Bukan lima. Jadi, hikmah tanoh meureundah. Berarti udeb meureundah, ureuëng nyan keuh nyang le keubeurkahan udeb. Nyoe woe inoe ka jeuet mulai meureundah. Kamoe ya agam pun meureundah, ya inong pun meureundah. Dak kamoe pajoh bu meureumpok ôk lam bu sineuk-neuk, bék neumpeugah buet lé, neupajoh lé keudeh. Kadang ada pajoh bu meutarik-tarik ôk na. Iki peurumoh peue na, bang? Beuneung layang. Ha. Peurumoh peurati sang ôk lôn lagoe. Akon beuneung, beuneung sinyak mungkin putôh keunoe lam bu. Jadi peurumoh kan licik geukalon, hana beungéh, meureundah. Adik-adik nyang jak-jak sikula neuk meureundah ngon mak beungoh-beungoh bah. Lakée péng bak mak beuleumbot, le pakek sipatu, pakek tah, pakek bajée dong bak pintoe mak. Na mudah raseuki mak, bi péng bacut keu adék jak sikula. Ya, kan ka meureundah. Oh gét aneuk nyoe pat na 5.000 boh. Alhamdulillah, cok pasolang tah ilée, mak na tamah 5.000 teuk. Aku hayak meutuwah hana lé péng, mak nyang na cit 5.000 sagai. Nyoe pat na 10.000 teuk mak yak blong keu masen. Takheun keu gulée na, ôn bi pat likot moh teuk mak peuet tagun kuah keu sinyak tablong keu eungkot tapajoh bu teuh sikula. Ka eu meukeuranuek hana ngon lôn bloe hana péng nyoe uroe nyoe bah. Ka jeuet 5.000 sinyak jak aju bah sikula bah. Aku sayang keudeh mak lôn, lheueh geujok péng keu lôn hana keudroe. Meunyoe meunan boh mak neucok pulang ju keudeh péng nyoe keudroe. Mai kah, ilôn hana payah péng. Peue nyang hana payah péng? Hana payah gula. Peue nyang hana payah gula? Hana péng payah gula teuma. Meunyoe meunan boh kacok keu kah 10.000 ka jeuet gula keudeh, hana péng. Péng meurumpok ngon mak hana durhaka. Nyoe kan dah jok péng, empat péng, 5.000 péng, jak keudroe nyoe. Neupike mangat that jak sikula hana péng, 5.000 péng, ulôn tabloe nyoe, tabloe jih ka abéh. Inoe neupike mangat that inoe, ai kuaja lé peunyan, nyoe hait manök ben manök. Ka itam manök tanyoe lom. Makanya nyan kana udeb hana meureundah. Meureundah lah udeb. Meunan cit abang-abang kadang na pingin, kadang nak meunikah, peugah beugét-gét bak mak ngon ayah, "Mak, meuseu tapeubloe blang nyan ék jeuet, Mak." "Keupeue kabloe blang lôn?" "Alah, Mak meutuwah, keuneuk umu ka 28. Aku ngieng langét-langét u bumoe-bumoe, Mak. Aku eu awak nyoe bak jalan, Mak, hana kong peugah, Mak. Imé lé saboh-saboh, Mak. Nyang cukôp sakét baroesa likot handak jih, Mak. Teukungieng bak gaki mata meukaca, Mak, eu. Leumoh lôn, Mak. Jeuet neupeubloe, Mak, leumo nyan." Ka hom nyan leumo dayah keuh. Teumalam kuci peugah bak ayah peue tem peubloe. Mak gét that kai. Bak geuduek-duek ngon ayah, hai, si agam iyok lakée rab barô. Maka lakée aju. Hai peugah hana péng, péng na pahan sép. Nyang na jeulamé lhée peuet manyam, sang dara barô nyan dara lapan sang. Mampeuet teuk keu lakée peubloe leumo droeneuh. Bak ka peubloe leumo lôn, ka dai toh aneuk. Neupeubloe peudeh teuk manök jih kan sama cit. Agak sama aneuk jih ngon aneuk leumo kan. Nyang peureulée peugah mak cukôp gagai aneuk muda cara meulakée lagak. Ka jeuet tanyoe abang-abang, na mak di rumoh, ayah di rumoh sangat meureundah. Bék tanyoe nyang gét tapeugét su ngon nyan. Nyoe ngon nyan paih gét su. Ayang, udah bobok, udah makan, udah mandi. Nyoe lôn nik nang nyang adék udah makan, na neubloe breueh. Mani nang inoe hana udah makan belum. Pupuk dah sosok sudah makan. Sudah mandi, entah naik kuah mon katanya jih. Sudah bobok, bajai belah panteul katanya jih. Ngon mangan yah leubeh tameureundah suara. Abang-abang woe di keudè, peugah mak, mak ék neumartabak. Oh, meuhayak hai, meunyoe ék jeuet lôn yak bloe mak. Pakak bloe, upeulak. Oku, ya Allah. Troh rumoh ka leupie ya. Teunang mak, tabeulak honda nyoe. Nyan nyang lagak that aneuk agam. Ipuwoe martabak keu mak. Nyoe teuh bloe martabak kan keu mak ipuwoe. Ka aneuk mak gob. Poh 3 malam nyang jak martabak. Seunang teuma soe jak martabak. Jok, jok, jok. 3 thon ka geujok-jok. Iwoe Teungku Hidayah jak lakée ju sinong nyan tinggi-tinggi pih jiplok keuluwa dalam. Iradana ghairu iradallah. Kehendak tanyoe beda dengan kehendak Allah. Tanyoe rencana pingin ngon jih, Allah berkehendak kon ngon jih, bersiap-siap. Maka nyang muda-muda hana payah that jok-jok that keudeh, nyoe ka neujok keuneuk keu seudeukah, bék meuharab beujeuet keu peurumoh. Meusé tanyong adék pajan nikah, abang pajan nikah. Jaweueb abang, ana urid, hiya turid, Allah fa'alul lima yurid. Selesai masalah. Bék pajan nikah, lheueh raya. Tanyong raya, pokoknya lheueh raya. Pajan habéh raya maka kiamat. Ah, meunan. Boh ka lheueh mak, boh ka lheueh peugah. Hikmah tanoh meureundah. Dua, bak tanyoe na angén, angén jujur. Angén jujur. Jujur kan? Sangat jujur. Sampéng rumoh geuteung keu masin. Watée ipot bée lam rumoh tanyoe peue bée? Bée keu masin, berarti angén jujur. Masa sampéng rumoh teuk keu masin itamong lam rumoh tanyoe bée beujengkol? Ha, mungkin. Maka jih hikmah angén jujur. Berarti manusia nyoe punya sifat jujur. Dua, tiga. Iya. Ie leupie ya. Leupie ie. Keujeuet ureuëng la ie leupie, seungab keudroe. Lakoe kali ibloe eungkôt poh 7 seupôt ibloe ilat bak labang. Lé ilat bak labang beude lakoe jak keudeh poh 9 iwoe jak pajoh bu. Ikheun bak peurumoh. Kali ka tagun eungkôt noh. Pat neupeuduek. Bah leupie peurumoh. Hai bak labang ikeue pintoe hana ka-eu, hana neupeugah-peugah. Poh 9 malam tajeungeuk, eungkôt noh ka meudapat lam keureutah. Ya Allah, Allahu Rabbi peurumoh meutuwah. Peujeuet hana kacok-cok eungkôt hana kuteupue. Ah, berarti nyan le ie, leupie. Ahli nyan le tanoh. Ah, apui tu beutôi. Jadi meunyoe le tanoh teutap ureuëng hana kuat jak. Jadi malam nyoe keunoe hana trok cit. Nyang meunyoe keunoe hana trok, bak meuseujid hana trok, bak suboh hana trok, nyan kon tanah pahat, tanah sengketa. Masa jamaah suboh hana trok, berarti jamaah tanoh sengketa. Nah, nyang keupeuet, apui. Apui seuuem nunggu. Nyang keujeuet tanyoe nyoe na si seuuem sigoe-goe. Peue agam peue inong teutap sigoe. Sabab na apui. Nyoe ureueng inong biasa meuapui ngon aneuk. Mak, bu, mak, bu. Geuseuôt, "Sabu, sabu." Sa nyoe baru kubi bu, baru kuculok nyang mak lam pruet tu. Ha, nyang berarti mak ka ié apui ya. Nyang ka ilham. Mana cit kamoe agak kawé keunoe, kawé keudeh. Kacau ndok nasihat aku nama no, habéh muda-muda mangkah. Nah, pet, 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 pet. Nyang ka meuapui. Teungku, na ubat ureueng beungéh. Iblih meurumpok ngon ureueng abét. Igoda ureueng abét. Idaya ureueng abét, jiék di bukét, igulé batée, ipiôh, hayeue. Beudôh ureueng abét geuseumayang, ipeurupa droe uleue, Iblih. Ipeurupa droe uleue, iéh teupha. Ngon nyang seumayang aju, teugeudôk tahajud, baca tasyahud, ipaléng-paléng bak takue. Paléng-paléng ureueng abét geucok uleue pinah seumayang julu. Padahai cit Iblih ipeurupa. Dudoe seumayang lé lom, ipeuhi singa, ipiôh ngon singa. Hana cit hana mampan. Hai pike lé Iblih, sabot meudong teuh. Hai abét. Memang droen kan? Hék that kugoda, kugoda droen. Kudaya-daya droen hana mampu. Peue droen hana teuingat sapeue lah. Ya, keu Iblih bak ureueng abét nyan, ureueng ahli ibadat. Seungab keudroe. Ikheun lé Iblih dudoe. Ai. Ci neutanyong bak lôn sikrek. Geuseuôt ureueng abét peue tanyong. Ci neutanyong bak lôn sikrek, kiban cara kupeusesat manusia. Ci neutanyong sikrek. Dudoe geutanyong lé ureueng abét. Hai Iblih, kiban cara kah kapeusesat manusia? Kiban cara ka kamé manusia nyoe dalam buet murka Allah? Kiban cara? Ijaweueb Iblih, lhèe boh. Lhée boh cara. Yang pertama, dengan marah. Yang kedua, dengan mabuk. Yang keulhée, dengan kriet. Nyan seunjata kamoe Iblih ngon kamoe peusesat manusia. Dengan marah, dengan mabuk, dengan kriet. Nyan seunjata Iblih untuk dipeusesat manusia. Nyang keu nyoe lhée boh nyoe neuingat beugét. Nyan seunjata Iblih nyan. Pertama, marah. Nyang keujeuet ureuëng meunyoe ka ék marah, nyan ka meuiblih ureuëng. Nyan ka meuiblih nyan. Beurangkasoe mantong ateueh makna marah. Sampai neupeugah lé Nabi, orang yang berani adalah orang yang bisa menahan marah, itulah orang pemberani, kheun Nabi. Berarti tanyoe ureuëng agam meunyoe ék tatahankan marah, nyan ka beurani. Tanyoe ureuëng inong ék tatahankan marah, nyan ka beurani nyan, karena marah adalah Iblih. Kheun Iblih, meunyoe peureulée nak kalon kamoe Iblih, jak aju bak ureuëng marah. Nyan na kamoe dalam. Geujak asa ka beungéh-beungéh ka meuiblih nyan. Ubat beungéh, adak neujak rumoh sakét hana. Cuma na geupeugah ubat beungéh na limong macam. Nyoe neusimak eunteuk pat teuntée kadang na beungéh sigoe-goe kan. Cit na beungéh sabab tanyoe na unsur apui. Nyang peurtama, meunyoe beungéh, minah saboh. Nyan puléh. Meusukaru ngon lakoe cekcok. Ha, numpu-numpu sidroe, taseumeurah sidroe, tapeuduek bu sidroe, tajaga siat sidroe, taantri gah sidroe teuh. Numpu-numpu sidroe teuh, tainta bak beuet siat sidroe, tacok sidroe teuh. Sidroe mangat-mangat, teubiet-teubiet meuteuleu duek lé bak keudè. Woe pajoh lé bu, mamèh lé cit, mangat nyang buet. Pèk-pèk. Nyan tanyoe lakoe, minah aju, minah aju. Bèk duek lé inoe, jak ju keudè uroe. Nyan meunyoe ka takeubah sidroe ngon soe ureuëng pèk-pèk. Nyan meunyoe tanyoe teubiet, pi bèk teubiet, bèk peudeh honda. Meunyoe na peuteubiet honda, bèk peudeh, tulak, tulak. Tulak, trok luwa pageue peudeh. Nyan ureuëng inong geujingeuk, tajiôh. Tadang pèk-pèk, plueng. Taplueng ju beugadôh soe keudeh, bèk lé duek i rumoh. Masalah lom teuh. Jadi, asai ka beungéh, minah saboh. Tanyoe ureuëng agam nyoe pèk-pèk peurumoh, minah. Tanyoe peurumoh pun nyoe ureuëng agam ka pèk-pèk, minah. Nyoe ka teupeue droe keuh, pulang-pulang kutampa ka teupeue droe keuh teuh. Watèe lakèe tampa, baca nyoe. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aku minta perlindungan daripada Allah, daripada godaan syaitan yang terkutuk. Oke lah kau, tak lakèe tampa ka beuet. Minah aju keudeh. Asai ka lakèe tampa minah. Nyoe kutampa ka teupeue droe. Ci, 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 ci. Bah, minah tampa. Neumeureundah aju keudeh minah. Asai ka beungéh minah ka. Nyoe hana minah tu ujong-ujong teumaleuek. Kadang iwoe marah mandua ka mapui. Jadi kamoe ureuëng agam kan tanpa sadar eunteuk. Watèe ka na ka bdak taihum beungéh, itu biet jutsu eunteuk. Utaleuek lhèe kah? Ka hana peue. Nyan berarti ka beungéh. Alèh nyan, taleuek kheun taleuek lhèe, peurumoh ka iklik. Teuduek bak sagoe peurumoh. Trok até taleuek lôn. Lôn nyang pèp-pèp hék kuh. Piron taleuek lôn ka meusa piléh ni beudôh. Na tayang lôn bacut. Barô seuôt lakoe, "Kumayang pih." Ha, mayang. Geupike geuh nyan teumaleuek meu'en pèt-pèt. Nyan taleuek meunyoe ka teubiet lam rukung kah ka taleuek lhèe nyan jiwoe lé. Kah ka kucre, kah ka kucre, kheun lakoe. Kah ka kucre, kah ka kucre, kah ka kucre. Lhèe geukheun putôh-putôh, nyan pih han jeuet woe lé. Nyang saboh teuk kah ka kutaleuek siribèe, nyan brat lom ulok-ulok lom. Han jeuet woe lé. Man teungku ka lheueh meukheun, tapi sayang nyoe peureulèe neuwoe lom. Na cara, na cara saboh teuk. Mita wong péng hu. Peue kheun na? Ah, muphom agak. Geukheun Cina buta lam kitab, jih jameun. Karena watèe jameun ureueng ka malèe meukawen lagèe nyan, jadi na mualaf buta geupeukawen deungon jih. Dudoe, angke inai mat ju hukôm, peugah Cina buta. Ngon? Ah, mam nyang na italeuek, jeuet tameukawen geutanyoe. Udah keu, lé tameukawen, cok iba Malaya. Tahi-hi di likot inoe. Maka jih tanyoe agam masa karu-karu minah ju ilèe keudeh. Padahai ujong-ujong teumaleuek tu. Ya. Gamak, man na ureuëng peugah teungku taleuek lhée peugah saboh goret. Ai tanyoe mazhab Syafi'i, tanyoe teutap lhée. Karena tanyoe na beda akad ngon ibadat. Nyoe lôn peubeda akad ngon ibadat. Kheun Nabi, "Selesai salat baca olehmu subhanallah 33 geuh." Kheun Nabi, "Selesai salat baca olehmu subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar 33 kali. La ilaha illallah satu kali." Jumlah 100. Subhanallah 33 geuh. Alhamdulillah 33 geuh. Allahu Akbar 33 geuh. La ilaha illallah sigoe. Jumlah 100. Nyan ibadat, kiban cara takheun. Subhanallah 33 geuh. Mana? Ha? Alhamdulillah 33 geuh, Allahu Akbar 33 geuh, la ilaha illallah sigoe. Dong geuh kana? Nyoe meunan geuyue kheun. Kheun. Meunyoe ibadat, payah kheun sineuk-neuk. Subhanallah, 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 subhanallah. Beuna 33 geuh. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Beuna 33 geuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beuna 33 geuh. La ilaha illallah tatôb jumlah 100 geuh. Lagée nyan geuyue Nabi selesai salat. Berarti meunyoe ibadat payah kheun sineuk-neuk. Nyang keudua akad. Beudôh mak na mudah rezeki neubi lé Allah, jak bloe honda keu si nyak ijak sikula ngon ijak beuet. Na si nyak peuet ih. Jak bak dealer honda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue na mi, ayah? Jak mita honda. Peue honda? Scoopy. Oh, gét. Warna peue? Mirah. Ha. Nyoe pat honda? Laén na lom. Hai na. Aduh boh. Peuet boh kawi. Jai dak ko? Si nyak peuet i rumoh. Oh, ijak sikula ngon ijak beuet. Oh, alhamdulillah. Ha, maka ka jeuet mé honda nyoe. Ban peuet ka jeuet keu gurée. Oh, ma bèrèh that agoe. Berarti ka jeuet keu gurée baru bloe honda. Peraturan dayah hanjeuet bloe honda sigohlom jeuet keu gurée. Berarti ban peuet. Alhamdulillah. Nyoe, nyoe rahmat bagi lôn. Ha, ka jeuet keu gurée baru kubloe honda. Ya, nyoe kubloe honda nyoe ilée. Uroe tu kubloe awak rah honda lom. Ya. Ka keuh padum boh, peuet boh. Ipeuteubiet Scoopy mirah peuet boh. Padum nyoe, 80 juta. Hana kureueng lé. Meunoe ayah, kana ka neucok ka peuet boh, ka geujeuet 75 juta mantong. Gét, akad. Lôn peubloe Honda Scoopy warna mirah thon 2020 keu droeneuh ayah, peuet boh deungon hareuga 75 juta. Neuseuôt droeneuh ka lôn teurimong. Padum boh Honda droeneuh? Ha? Padum boh neupuwoe Honda? Hai neupuwoe saboh-saboh, tapi peuet boh. Nyoe sigoe ék peuet boh reubah. Padum boh Honda tanyoe? Peuet boh. Meunyoe akad, sigoe kheun ijak mandum. Meunyoe ibadat, sigoe kheun ijak mandum. Ha, meunyoe ibadat payah kheun sineuk-neuk. Meunyoe akad sigoe kheun ijak mandum. Cuma watée pernikahan, meutuléh bak undangan peue meutuléh? Akad nikah anak kami hari Kamis tanggal 22 buleuen 12 thon 2023. Akad nikah. Jadi meunyoe akad, berarti meunyoe kheun lé linto lheueh kawen, kah ka kutaleuek lhée kheun lé linto. Padum ijak? Ha? Lhée, kana akad. Meunyoe akad, sigoe kheun ijak mandum. Meunyoe ibadat, payah kheun sineuk-neuk. Berarti cok kesimpulan, taleuek lhée padum rot? Lhée. Ha, meunan berarti ka carông. Nyoe bèk cara jak tes trok rumoh jeuet. Bèk keu lakoe, sijak keunoe lhée, sida tes. Oh, kon. Kon ulèe mi jak tes-tes nyan. Nah, karena nyang han geubi main-main, bahasa nyang han jeuet main-main, bahasa teumaleuek, bahasa murtad, bahasa peumerdeka, nyang han jeuet main-main. Asai teubiet lam rukung, ijak aju. Meuseu sidroe Said, ikheun bak lamiet, kah merdeka, langsung merdeka. Karena bahasa han jeuet main-main. Kah ka kucre, langsung jatuh. Karena bahasa han jeuet main-main. Ya, meunan-meunan cit murtad, han jeuet main-main.